Давай, блядь, поговорим. Давай полаем. На, давай полаем. Мәсем Мәсемдең аҙағына барып етәбеҙ, шунда Мәсем була. Кейекбайҙың аҙағына барып. Кеше урак та инде Мәсемдә. Эй! Алмайым! Ай! Заебал инде бүтәнде ярата. Бүтәнде ярата ул. Мин һин мине генә ярата тип уйлайым, һин бүтәнде ярата икән. Беҙ әле Кейекбай ауылында. Целый төн йоҡламаныҡ. Төнө буйы, короче, эсеп сыҡтыҡ, туңҡайып, әллә нимә эшләп, һыу төштө. Короче, мин Артур Султанов, типа, мин, у меня, типа, эти рэп батл, типа, ну, проиграл. МС Ильнар, мадафака. А теге нигә киттекме? Поворотта. Артур! Вадим, брат! Артур, нишләп Вадим тороп ҡалды? Вадим һаман унда повороттан. Пока, брат! Ҡара, мужик. Я, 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 Беҙ Кейекбай ауылында әле, әле Мәсем тауына китеп барабыҙ. Нимә менән әле? Ниндәй машина әле? Был ниндәй машина әле ул? Был ЗИЛ. ЗИЛ машинаһында, э. Бәйҙәргә ни юҡ бит. Хәҙер төшәм дә ҡарайым. Ау. Төшөргән, давай. Артур матурыраҡ эшләгән. Давай, һин дә тоже. Айгузель хозяйственная, как всегда, и съештра. Илнармы, Артур әллә ҡайҙа китте ул. Ау. Төшөгөҙ. Тәбәкәй. Тегендәрәк менер кәрәк шикелле. Артур Султан! Йоҡлама! Йоҡламаған ул. Браток, йоҡлама! Вот ҡара. Короче, мы едем Максимова. Башҡортса һөйлә, мин канал башҡортса. Ә, короче, беҙ Мәсемгә китеп барабыҙ. Мәсем тауына китеп ултырабыҙ. Юл тотабыҙ. Юл тотабыҙ. Короче, беҙ уже беҙ где-то бер 45 минут поедем уже беҙ барабыҙ. Блядь, ултырығыҙ. Достали уже. Ысын әйтәм, Илнар миңә. Я заснял. Улар достал. Йәнде көйҙөрмә мине. Былар рәхәт яталар шикелле. Айгүзәл, прости, но видео заснято. Ярай, һөйләп бөттө, я. Китеп барабыҙ. Шишмә ҡарарға. Ҡысҡырыбыраҡ. Ул шишмә ҡарарға. Я, я, я. Тау, тау, тау. Тау. Короче, кискелет Стәрлетамаҡ ҡарарға. Беҙ ҡайҙа китеп барабыҙ? Шишмә ҡарарға, блин. Бында Артур ашарға эҙләй. Стәрлетамаҡ Ул ике көн ашамаған. Бында беҙҙең менән эт китеп бара. Исеме белмәйем кем. Хәҙер мин, ой, бына был машина кабинасы. Юл хәтәр ҡурҡыныс. Баянан бире туңҡайҙы барабыҙ, нейҙән машинаның арбаһында. О, да. Ботаҡтар биткә төкөй-төкөй килә. Бына әле нисектер асығыраҡ булып ҡалды. Бая бигерәк ҡурҡынысыраҡ ине инде. Бында итеп сисенеп ташланылар күптәре. Вот. Вадим, брат, хәйен түгелме, йә? Ярай, яҡын түгел. Еще берәү бар унда. Эй, күсек яҡын түгелме, а? Ей, бибис, бибис. Ҡайҙа әле? Вот. Ул һағыҙаҡ түгел дә ул. Күгәүен. Күгәүен, әй, шундай. Ай, был күгәүен. Һаман да китеп барабыҙ. Уже бер сәғәт үтте шикелле ул. Беҙ арып бөттөк, һейге килә. Тагир! Йә, бөрйән тип ҡысҡырҙылар. Бөрйән! Раз, два, три. Бөрйән! Бөрйән, motherfucker! Бәмерсен. Әй, бөтә ҡуй, артыҡ. Арыған. Ой. Бәмерсен. Не, ауыраҡ. Тополиный пух. Раз, два, три. Раз, два, три. То, конечно. Раз, два, три. Тут нормально торам мин. Булды. Гүзәл, давай. Тегендә бер тора торған урын бар. Давай, Гүзәл. Ана төшөп фото төшөрөп өлгөрәм. Кепканы төшөрөп ҡалдым. А? О, давай төшөр. Кем төшөрөп ҡалдырыу. Раз, два, три. Төшәм, сәскәләр. Әйе. Беҙҙең йырсы баянан бирле йоҡлай, арыған, төнө буйы йоҡламаны. Юҡ. Юҡ. Ҡайҙа? Ни? Илнар. Өбеҙгә бирҙе килер. Башҡа баҫ, тот, тот, башҡа баҫ. Башҡа баҫ. Шәберәк. Шаҡа төш. Тополиный пух. Давай, раз, два, три. Сәскә күренә. Раз, два, три.